inyo, no? Welcome diri sa atong kalingawan, diri sa atong channel, pero Aranista. Diyan naman kita mga gulong sa inyo kung nagalingaw pagi sa mga bahanon may longko. Pasensya ka mo kung medyo lain ang quality ka boses na to, no? Kaya daw ginaano kita. Yes, Panyo ka ba? Panyo. Panyo. Na siya na nakod na medyo na puro kataro kita. Kaya kagapon dito kita sa Panaw, sa Barangay Inangayan, no? Ng Santa Barbara. Talaga kuan sa birthday, no? Mag-invita kita sa birthday, no? Sa ika-70, no? Ika-70 niya kung birthday sa birthday celebrant si Toto ang Nilson Sulen, no? Tatay ni pa, no? Ni Inday Christie, no? Na kung sa diin, nakaano kita ni kasal nila, nakaano kita dito sa Mahinain Resort, no? Dira sa kwan, sakop sang pugutan, no? Magkasal din nila. Pero sang sini naman, in-invite naman kita para sa birthday, no? Kahapon, ika-70th niya birthday, no? Ni Toto Nilson Sulen, no? Yari, no? Itulong na ito na sa inyo, inibisa ko mga ambahanon, no? Unahon na ito nanay, no? Ang aton mga gagahong sa sining ambahanon ng mga payman sa aton mga amigo, no? Atin pa mga kwalisila, kapo ng kantuan natin, mga baptist, no? Siyempre, kung na siya makidiyos dito sa laya. Yari, para git sa ila. Ang sa inyo man tanan sa mga makidiyos ng mga tinugana. Yari, para sa inyo ang paano mga siguro Biblia. Muna na tumutin mo sa inyo.
Siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan, isang manariliyon, bibliaki ang kinakanglanon, Biblia lang ang instrumento na ito'y padulong kay Kristo. Diyos ang labing kahanan, siya ang amay nga balaan, tagtugas ang tanan, isang manariliyon, bibliaki ang kinakanglanon, Biblia ang instrumento nga magtoy-toy, padulong kay Kristo, ihantupi lamang sa memorya, magbasagi permisang Biblia, ihantupi lamang sa memorya, magbasagi pirmis ang Biblia. Okay, no? Muna, no? Ang bahano, no? Ang ginapagabaygid sa ato, no? Pati pang pastor, no? Ang mga pastor po labanan nga po, no? Dito sa Inangayan, Santa Barbara, no? Sa mga pamilya niya, sa libat, nga tambihan gid nato, no? Ang mga taong hindi lang pag-abi-abi, no? Gabi na gid naman, diraman sa no? Sa nasugban ka sa tungkol sa 20 sa Oktubre, no? Diraman kita, no? Yeah. Hindi na pasalamatan gid nato ang ilang pag-abibar sa ato, no? Diri sa Inangayan, no? Wala niyo ano, wala ni kabalo ang birthday celebrant, no? Gintago-tago ana ko sang ilang mga anak, sang ilang mga anak na. Dogit piso kami anay sa kwarto, tatlo kami si Inday, si Mrs. no, piso anay kami to sa opisina. Samtang wala pa makaabot ang birthday celebrant, no? Kasi antes ang pag-umpisa na, motor nga na bilang surprise nila sa birthday celebrant, no? Wala nyo, patigid man ako, mga tutog sa mga ambahanong gulo, ginasunod man niya sila, no? Ni na Nilson, ang sulit, no? Kaga, siyempre, sultero pa kita, manuglampang, nagkakanta sa relative sa una, amo na, no? Aling mo sa una,
siya gid man ang nagambal no nga ginasunod niya ang atong nga mga ampahanaw ng halin sa mula. Di nagpasalamat din ako no sa pag-abibar no nila sa amon hapon no na binagit sa kay Inday Christie no. Na bago lang sila kasal sa iyang bana no kari ang bana ay subong si Toto Dani Bumbanso yara subong sa sa Japan. To ngayong hapon lang uyong ukon man tulang birasya. Kaga yari anay dugangan nato nanay no yato no para gid sa ato no paano kabalo kong simple daw ginapagid man nila pero meaning ako ang namunit no ang ako ang namunit no ginalupad na to no para gid sa atong Ginoo no ngin amo ini ginatawag na tiguluhan naton ini no namunit nga biblikal no para gid sa inyo tanan-tanan.
to, no, ang ginalubad na to sa biblical, no. Ako ngunit, siyempre, kay damo labi nga mga amigo na itong pastor na nag-advise nun sa ato, no, na kinanglan, ha. Sige, abi, kung abi mo ang banon, lugar abi sa bilang Christian song, no, kaya mo ni, na ginahimutusan na to, no, nga lubad, no. Ay, sa kwan gani, sa buwas gani, ang galing sa hapon, dira ang makita sa San Miguel, no, sa kwan, sa Miyerkules, Miyerkules, Martes, pagli ng ilang crusade, no, sa bilang support natin sa kay Toto Reggie, no, may isang pastor mo sa buong Sinaras, no, ang ating subang, no, bilang support natin nga para man mag-atag mo na bisang puro kalinawan sa ilang crusade, no, support ko sa akong anak, no, sa kay Toto Reggie, Pichil yan. Kaya tuloy ang mga ambahano, no, ginadulot ginaton sa aton ng mga sunod ng mga viewer din, no, nga nag-support gid sa aton, labi na gid sa kay Ma'am Miri Ricabar nga yara sa Florida, pagsubungan sa kay Ma'am Emilien Pedregusa nga yara sa New York, upod sa kay Ma'am Mapi ang Pedregusa ang daya, no, pagsubungan sa kanay Ma'am Chances, no, nga yara sa Hong Kong, no, pagsubungan si Ma'am G. Mamuniba, no, nga yara sa Singapore, no. Sa mga Moniba pamilya sa Barangay Kalayong, nabinigin sa kay Todinis Dawa, yung hapon lang kung may yung aga lang grasimo, no? Ay aga pa man dati, alas 11 mo lang. Labi na gid, no, sa atong pinalangga na nag-support gid sa aton, special sa kay Toto Edward Rivera nga yara subong sa Canada, no. Galantaw sa So, Galantaw sa subong. madamo gid nga salamat, no, pag mayong gabi ay siguro gabi na da sinyo, no. Wibes ano na sa Sabado-sing gabi, no, da sinyo, no. Dire simple alas 11:30 mayong udto lang sa gihapon na yan. Antes na nakita magkapadayon, no, diyari anay ang pila ka ay siguro mayo pa lang namigit nga mag-subscribe, no, ang mga galantaw, no, bilang bulig ninyo sa atong Klingawan, no, mga mag-sanyog ining atong nga channel, no, pero karanista, no, mag-subscribe na lang, no, palihog lang share sa iba, no, ang may luyag lang na nag-tisimple, kaya rin na niya nga nag-convert sa mga ambahan ng mga Ilonggo, no. Hindi lang ti Ilonggo lang nga din nabanat na to, kundi nga pati man mga Cebuano o Tagalog, basta ato lang kaugalingon ng composition, ato lang kaugalingon ng mga recording sa muna, no, na amo nang ginadulot na itong sinyo. Wala ko nagapang ilog sa iyak iba, no. Ang akon lang ang ginailog, no. Puti, pasalamatan atong dahil na sila, no, ang mga vlogger, no. Mga vlogger nga nagagamit sa gina-content nila ang atong mga record, no. At pasalamatan ko sa kamo sa gyapon. At siyempre pagi sa inyo, daw wala man madula ang tirong, no, sa pamatinaan sa mga tao. Okay, antes ka magdili ko sa inyo, pagustuhan na kamo. Basta puligil lang ninyo ako nga magdamo ko ng subscriber diri sa akong channel. Okay, maraming salamat. Yari na yung pila ka mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Good morning, Idol, and all viewers and your followers. May we request, Idol, tapos na ang tanan hambal ni Reynaldo Ipaw. Happy watching. Mayong uto nung sa inyo kag sa tanan-tanan mo nga mga viewers. Happy viewing lang sa mga upod ko sa elevator kag diri man sa balay. Palihog na lang sa ambahanon kabudlay gid. Salamat hambal ni Alvin J. Sermona. Mayong aga nung pirot dumduman ko gid tatay ko pag mabatian ko kanta mo sulod gid kami di sa Barotac Viejo, Barion Family. Ani sa kay Nick. Happy watching lang dyan sa mga taga Barotac Viejo. Palihog pagid sa mga kilala niyo, palihog pagid share. Mula na mga pangayon nato na bulig sa inyo. Good morning, Idol daw. Mati naman kita haranasang gamay ko amo ni kanta ni nanay sa amon hambal ni Disaye. Happy watching na. Pwede, Idol, ka request ka kanta ni Nads Deliro. Ano ya? Ambal ni Johnny Condes. Kay kung kay Abyan man ato na siya itong large. Ang title akong kabuhi wala na sa feeling kita, no, na wala kita nagkanta sang iya sang iba, no.
lumuwas sa bigid man sa mga ambalo para sa una nga iya sa mga katigulangan, di okay lang na. Pero kung na record na no na gin pansa sa atong mga amigo daw kalaw ay mga eroko nato no ay base naglas na way kita sing panugot no. Nila. Hambal ni nung Eduardo Rivera, hello, I'm again from Canada. Guys lang sa inyo tanan, uwi na naman ako kaso medyo matagal pa. Hambal ni nung Edward. Okay lang. Request ako no paghangop lang ang kulang. Please tatay, hambal na. Ate, sa ikatatlo nga karon. Ikatatlo ko man nga nagkuhan mo. Puti, masarili Okay na. mo hindi nato na magkalimtan. Ano naman. Yari gali anay no, ang ginapangabay, no, ang bahanon. Nga tapos na ang tanan. Kapag hinahin ako pabayain, patunon ko na lang kung anong manging swerte. Hindi ko matulog ang imo gustong kay ang pagsalit ko imo naging pierdi kung pagdi sa ako ang tanang tapos na wala na ako isang lutay nga lupa na pamatuan ko sa mas timprano pa nga hindi ka bagay sa among pamilya. Salamat din sa Diyos kay nahibalaan ko ang matuod-tuod na kinaugali mo. Ang mga paghangat ko sa unang atiyon, kaugong ang nagbulos sa tagipusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha, ang kahilwayan mo ginahatag ko na, ipangamuyo ko pa sa mahal nga diwa ang imo kalipay sa liyosang iba. Salamat sa Diyos kay nahibalaan ko ang matuod-tuod na kinaugali mo. Mga paghangat ko sa unang atiyon, kaugong ang nagpulong sa tagipusoon. Tapos na ang sa aton nga
sa duha. Ang kahilwayan mo kinahatag ko na, ipangamuyo ko pa sa mahal na diwa. Ang imo kalipay sa luyo sa iba. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo kinahatag ko na. Okay, no? Ara na, no? Nagulong na kung inyong magpanood at sa kaya, no? Nga daw medyo natutunan na kung daw medyo, ano? Puti, para lang na magkatigayon, magpapadayon din yung atong channel, no? Yung atong kalingawan para sa inyo, no? Magpapadayon kita, bisa medyo may nabagyag ang atong puti, normal man yan, mga agi mga sa atong kawan. Siyempre, basta mabasa kita guys ang ulan, no? Taliti, pihugin, no? Mabatyagulgin na to, no? May mga kay may ginakuan ko, may gina-maintenance, no? Pero hindi kita tamaan, no? Isang matuod nga magabatyag kita, pero hindi ginising tamaan, no? Yari ito gid, ang isa kaambahanon, naging pangabayunan sa atong mag-iwer, para gid sa imong hining ang bahanon nga nagatigulo kabudlay gid. Hindi lang para sa viewer, para gid sa mga kabataan, no? Ang mga estudyante, para ni sa inyo, no? Kabudlay gid, mangita obra. Kung wala ka makatapos sa pag-eskwela, kabudlay gid kung wala ka sing diploma. Kahuluyan magsimpong sa karira. Bisang-isa pa ikaw katalintado. Kung kupos lang kapulang sa ibalo. Kanukon lang sa ginaangkon na talento. Kung hindi ka masiplatan sa gobyerno, kanukon kung ikaw ang brigado. At wala sa regular na trabaho, walang pangita, nasandig lang sa pamugo. Haluson gani, makapakaw sa pagkaon. Mga anak, ipanunggi sa panuntuman. Hining akong kupay lamang na panugyan. Ang pagtuon hindi pagbabayaan. Bandong kitang paghimakas ang kinikanan. Isang-isa pa ikaw katalintado. Kung kupos lang kakulang sa ibalo.
sa gobyerno. Pagputlay kung ikaw ang brigado, pag wala sing regular na trabaho, unang pangitan na santig lang sa pamuko, haluson gani makabakal sa pagkaon. Mga anak, itanongin sa panuntuman, ingakon tutay lamang na panulyan. Ang pagtuon hindi din pagpabayaan, tantong kita naghimakas ng ginikanan, tantong kitang paghimakas ng ginikanan, para sa buwas ng nagsambilan. Kabataan, okay no? Yara na, no? Nadulog na natin sa inyo, mga kabayta, no? Na nagkatag kita sa kalipay sa inyo, no? Antes na makita namin padayon, yari naman ang pila ka mga shoutout gikan sa atong mga kauturan. Dali lang ha, kaya wala pa din atong mga wanaw. Sorry kita, wat manay, mano pagwanay kayo daw mabuagit lumulhot gani. Paro? Tudwa lang ya. Ang karanta ni Pedro ang Ay lang. Boss, pero upod kita sa una sa Action Radio, si Herminia Yintas. Base Ako si Rafael, ko no. Balanyo te, kasi nagkatigulang na taas. Sanglit kay madugay na to kung nagulupog yung may kasi. Madamong salamat sa inyong sa inyong support man sa ato. Palihog pa ito. Siyempre, uputang isang una. Puligay man tanga magdamo-damo, subscriber ta. Shout out sa MJ, request ako na barumbado. Okay. Madamo nga salamat, Idol. God bless. Ni Rinaldo Ipaw. Tay pirot may message ako sa FB Messenger mabal ni Stitch Fam. Nakadto ka mo sa balay sa alimod dyan pag birthday ni Tatay Itong Alibango. Uli dito sa kwano. Maraming salamat. Ilang taon nang namuna. Ang message, nag-message ako na sa may Messenger. Tapos, Ano ito pinito nito pa? Alibango. Alibango, tuloy sa kwan. Sa alimod dyan, dua kami katunitseng. Dua kita sa nagabasab lang na. Dua kita ito nagkanto. Ato ba? Alimod dyan? Sa alimod dyan to mo. Oo, gali. Kung ginsugat kita niya, adlaw to mo. Antong kay mama, no? Oo. Sa may sagwa man tong sakto. Okay na. Sa tong April, inogin matag na. Lipat ka rin, tanang kung sabagay, senior, ako nga senior na kote, lipat no. Okay na, para gid sa, yari gali, ang ginpangabay ni Tito Edward Rivera, paano na nagatigulo, paghagop lang ang kulang. No?
sa kasisiyon. Matugnaw ang tapya sa hangin, nagbukas ang pagkabihon, katulad sa paghigong mamon, paghigong mang malinuipon, nagsabwag lang sa kalinaw, sa dakit pusoon, sa pagputlat sa adlaw, ikan sa nasilangan, gapangarap ang kasalan, sa buos na kalibutan, katulad sa pagkalangga ko, na ikaw na patuhuyan. Walang ako magdungdong, na imo pasipatan, sa kaglipas ang hamiling, nga mga inadlaw, amat ako maginagapos, sangtuman nga kahilaw, may mahamboy sa bintana, kag magpanghanaw-hanaw, agdot isang sa hinalilan, maulong ang pamingaw, isang sa katulungan, hindi ko git malimtan, at sa dalang buhanon, ikaw kini ang kaatuban, may panahon pa nga magbago, kung sinong may kasaypan,
pangan bangod yan ko nga kiligan paghangot lang ang okay, no? Araw na, no? Natulong na to, no? Madaming salamat, no? Para ito, sa kahit ko Edward, ang Rivera, ang iyong pangabay, no? Ang balon, nagatigulo, paghangop lang, ang kulang. Ano pa ito kinatong? Barumbado. Barumbado. Para sa nagpangabay, no? Yari, ang bahanon nga nagatigulo, barumbado. Ang bintang sa kalibutan Bonsai lang kalisod ang atong natuman Saring-saring na bisyo ang atong nasudlan Sang pagpapaya sang atong si nanay, si tatay, masakit ni ang ilan puso mo ang pinapalaki ano sa lawan-law masunsun ng pagbiyahe ang ila pagpalangga wala kong mapagbiyahe diri ka matunang huwang piso sinihan kagkitahan ang binabalik-balik may kanto sa diskuhan tugod sa mga amigo piligid mapaiway ang pagkabalumpado pati na ang pagtuon kung mapasipatan kay ang una-una sa sinihan kagkitahan labi na kung makita ko ang huklas na larawan daw piligid mapanas sa akong panigbuban sang ako ang hampong na lalaki tinubuan sang lugan sa isa ka babayi wala gid makasayer ang akong mga diskarte kay ang iya mga ingkri dili ako nga ingkri diri ka matuli wang tanan nga ang mag-istorya di dapat pasipatan kay ang paghimakas sa mga ginikanan para
sa Pulawan. Okay, no? Yara na. Nagulong natin sa inyo, no? Na inyo yung mga bayan. Yari, no? Ano naman kinanay, basa naman kita sa shout out. Ikan sa itong mga tuturan. Dala ang pagkalikma. Shoutout sa kay ng Gemma. Galantasin ng Gemma. So, kagapon? Ang belated happy birthday nang. Gin-request ko man sa kagapon. Great gali, request man. Pwede ka request man ang kagabihon para kahit tatay itong, di ba ko pabati ko sa iyaara siya subong sa doctor's hospital. Ay. Salamat gid tatay sa pagkanta, nakatalana naman nga magkita tayo mal ni Edward, ni Nong Edward. Oh. Thank you, kid na. Sa mga pagkanto. Pwede ka request nung gin 1 2 3 mo ko. Salamat tambal ni Alvin J. Sermona. Pwede yan. Thank you sa kay ang bata ni Tay Itong nag-send kang kang dollars. Thank you. Matali. Ang taga-ali mo diyan. Thank you, kid mama. Thank you, kid now. Okay na, mayroon. Malinong ang kagabihon Nagkanto 3 ako. Kayatag na ito sila. Yari, no? Ang yung pangabay, no? Dinuna sa malinong kagabi yung 1, 2, 3 ako. unang malinong. Yari, yung malinong eh. Wala akong tanay. Para gid sa mga pangabay sa tingin ng bago. Malinong pagkabihon, mamingaw mga laisang hihig, nagtakuang inungay kayong nasa ako nag-amuti, hinuga na sang kakahuya. Dinagkasan tulog ulan, ginagaw palangga, kung dili ko ikaw makita, bisang na ko nakakatulog, kunti lang matapungawan, ang masuni mga timo, hanggang hari sa panumpuan, palapit na ang palangga, tag-imo ako aksun, ang matamis nga iba ako, palapit ng palangga, tag-imo ako aksun, ang matamis ni mga halo sa akong mo ipaagom. Okay, no? Yan na. No? Hindi pa nga paikit. Banon, mga nagatigo ng kagabihon. Pagkato naman kita dire sa nagpangabay sinin ang banon ng nagatigo gin 1, 2, 3.
isang yakong na katang isang inuting panaan nangako ka nga imoulungan nalipay git ining dughan apang likom sa akong hibalong nawantot mong nagali ako kanahon lang sang mga handong ko nga ginwantot mo buhos-buhos kubi ang tanan ko nga pagsalig wala ko paamo nga imo lang ginapasa ko kanami isang imo pulong tugtog ko kanugong lang sa mga pagsalig ko nga ginwantong mo buhos-buhos kubi ang tanan ko nga pagsalig wala ko kit paabo nga imo lang ginpasa ko kanami isang atong magligaw katang isang imong panaan nangako ka nga imo ulungan nalipay git ining dughan apang likom sa akong hibalong nawantot mong nagali ako kanong ang sang mga handong ko nga ginwantot mo kanong lang sa mga handong ko nga ginwantot mo lang ko okay na, yan na, no? Nadulungan natin sa inyo ang inyong mga pagkabahay, mga plano, no? Bilang kuwan lang gali, no? Bilang matapusan natin ninyo, shout out, guro, kuwan, no? Ay madugang lang kita sa mga plano, pero mga duwa kakanta, no? Antes kita mag-palam sa inyo, shout out, anay, no? Kaya madugang lang kita sa mga plano para sa inyo. Shoutout sa kay Rhea, dapat yung utong ng pero tamal na. Nung pero please shoutout sa Baryon family sa Barotac Viejo. Salamat tamal ni Nick Baryon. Thank you, gidamal ni... Nandiyan mga ako na inalig ko ba? Pwede man Regards kay na manang konsing. Okay raman, okay raman. Happy birthday kay Shasha gali. Ay, happy birthday sa inyo siya. Tapos gali, no? Sa Taloy, no? Belated happy birthday lang. Kinitay kami ito sa imong mga amigo, mga pastor kapo, no? Sa Inangayan, no? Ay, mahal nila. Utod mo si Roger.
Kaya, Pastor, Roger Kitchilier, dira sa Barutak may po sa Bukan na nanay, no? Oo, tabukan sa ba. Okay, no? Maraming salamat. Kaya, yari gali, no? Ilang tapusan na itong natulong sa inyo na ining bali duha ka kanta. Yari ginapo niya hulog sang langit. Pagkakita ko sa imo, daw halos ko ikaw haksun. Apang na imunggan ko lang ang akong kaugalingon. Tumanang makita permi ang matamis di mo ngayon. Kay bisan pasiklat-siklat ng puso na ang kakipusobon. Punoy mo nga mga mata, kag makahulugan ni mo nga panulong. Nakapaiguan sa pag-igugma, kasalukan nagapanalutso, kapay pamakalupanggan mo ang panaghoy sining akong dughan. Kung tani hulog ka na sa langit, sa sipag sang paglit sining kapalaran. Pagkakita ko sa imo, daw halos ko ikaw haksun. Apang naimunggan ko lang ang akong kaugalingon. Tumanang makita permi ang matamis ni mo ngayon. Kay bisan pasiklat-siklat lang puso na ang kakipuso. Puloy mo nga mga mata, kag makahulugan ni mo nga panulong. Magkapaigwal sa pag-igugma, kag sa dukhan nagapanalong. Kapay pa matalupanggan mo ang panaghoy sining akong dughan. Kung taning hulog ka na sa langit, sa sipag sang baklit sining kapalaran. Kung taning hulog ka na sa langit, na mangingkap diha sining akong tugnahan. Kung taning hulog ka na sa langit, kag dapat patungan sang gugmang balaan. Okay, no? Kumuya to, no? Yari, no? Bilang mga tapusan na itong natulong sa inyo. Yari, ang nakakabay sa bahala na ang buwas. Sa higat sang baybay sa punusan, tumadito ko pintuan. Ang higit ko magkatungin baton, sa walay dumaduhan
Mangkok mangkit Tutan malinaw ang tuyo Angin sa amihan Lubos na kalipay Lubos na kalipay Ako na matyagan Umalos ang huyog pangin sa bagat Lalo po lang magbulong Matupas ang ulan Dalag ko nga palong Nalintas ang kapan Ang nagkalagkagkag na sampalas sa tuhay ko manang Katulad sa balas-balas naman Ito ang pag-igugma mo Matalian mo na tumamasyahan Balik sa baybayon Jutay lang nga salya Jutay lang nga salya Manililayo Magdibatya kung sobra pa sa Tila sa pinupagluin Kapag ang panas Kalipay timpanggas Buha ang patubas Kung ano ang taas Ang nagtumataas Bahala na ang buwan Mahakibatya kung sugat ka sa Tila sa pinupagluin Kapag ang panas Kalipay timpanggas Buwa ang patubas Kung ano ang taas Ang nagtimataas Bahala na ang buwas Okay, no? Bahala nga ng boss. Muna ito, bilang matapusan na tumutulong sa inyo. Paano, no? Nag-atigulo. Ang bahala ng boss. Kaya, sa sunod naman ng Domingo, no? Padayon kita. Suro sa inyo nga pagkakuan, yara sa inyo, no? Sa inyo mga kamulong pagtumbok sa subscribe, no? Ginapasalamatan din natin nila, no? Kapil pa ko, no? I-share ninyo sa iba, no? Dako yun na bagay para sa atong channel Pilot Maranista. Maga tayo yung gining atong kiningawa diri sa atong channel, no? Kaya susunod naman mga kuan nga Domingo, no? Hindi lang mo magkapakar sa siyempre ang atong ginapagdunan ang mga pulong may Ilonggo hindi ang atong aminon mo na sa kuha natin kung hindi pero at least ang pagkanta natin sa mga pulong may Ilonggo dakong hindi bagay nga makabulig, no? Sa atong kuha ba? Sa atong mga lugar, sa atong mga pulong, no? Bisan ba ano kita kasing gitan ba mo kung hindi mo magpagi sa banon wala agad siya makagundog, no? Nga magkakuan sa atong mga bigwahe, no? Pro paagi sa banon hindi lang sa ato sana makiba mga amigo atong nga nag-recording sa mga Ilonggo, no? Dapat iba nato mga tagang din nato sa pagtamod, no? Ang atong tugalingon ng lingwahe. Sa pilakanda mo to matabunan gid isang iban nga mga lingwahe ang atong lingwahe kung hindi po kaya-kayaan, no? Okay, maraming salamat kag maayong pagtulang sa inyo tanan.